Noh, härra. Härra seda koledast näita. No ma lähedale ei lähe. See on põhi, see ei mängi rolli. Jalg läbi vajus. Jah. Kand, panen sinna kõvasti mastiksid peale. Ja, teeme mürasummutuse ja kõik asjad sinna. Või need vibrasummutus siis. Vibrasummutus. Ei no müra ka vastu, ega müra vastu aitab samamoodi. Muidu sõidad, siis kõlliseb ja koliseb. Mis siis teed? Lapin siis põranda auke, kuna me viisime selle piduripedaali ettepoole. Siis on vaja siin auk kinni panna. Nii et paned kuidagi põhja vett pidama. Jaa. Kuidas muidu plaan on või kuidas järg on? Ma ütlen sellele muusikamehele, et ta peaks muusika vait, muidu tekib mingi copyright või? Alexa, stop! No, niimoodi käib meil asi. Jah. Homme ma annan järje üle Magnusele, et Magnus saaks ära lõpetada siin siis selle interkuuleri toru. Ja minul on veel nipet-täpelt mingit kereplekke parandada või siis nii-öelda auke kinni panna, et tulemüüris ja seal tulemüüri aknalautub ümber teha ja nitrobalooni kinnitus. Muidu hakkab nagu, kere hakkab nagu nii-öelda... Ja sellepärast, et sa ei saagi väga kauem enam tegeleda, sul hakkab need kevadised mootorid järjest tulema. Jah, pluss see kere peab veel minema laserisse ja värvi ka. Jah, vaat seda ma ei ole ise näinud. Ma olen vaadanud ainult seda kuskilt YouTube'ist, kuidas laseriga puhastatakse asju. Aga ma ei teadnudki, et Eestis on täitsa selline koht olemas, võib-olla äkki õnnestub seda filmida. Et laseriga, nagu põhimõtteliselt tehakse klaaskuul ja soodaprits ja liivaprits tehakse, siis laseriga hoopis, ütleme see puur puhtaks. Sa oled seda lähemalt uurinud, ei ole? Ei ole lähemalt, ma olen ka samamoodi videosid näinud. Nii et see pidi olema veel popim, see ei pidanud rikkuma seda metallipinda, ma saan aru. Võtab ära ainult selle värvi ja mustuse ja siis tehakse juba, mis on siis pulbervärv peale ja ongi korras. Aga oota, aga ma siit tegelikult ju saan näidata. Kuule, aga tavai, ma vaatan seda, mul on siin ju veel mingi asi, vaatan, natuke pime on siin, aga võib-olla näete, siis siin on, tagasi on tulnud siis, aitäh. Tagasi on tulnud see kere osa, see on siis nüüd Fiberwolfis remonditud, ütleme siin oli pisiksed praod, mõned üleliigsed augud ja nüüd siis läheb nina ka sinna samasse kohta, et saaks kinni panna selle keskmise augu ja Tõnis siin praegu teeb seda vormi, et kus seda turbo hakkab siis õhku võtma ja siis Kasper teeb siis selle tüki peale siis oma selle klaasplastist toru ja sellega saame seda ka, selle puure ka lahendatud, aga noh, kere pool on, selles mõttes oli enam-vähem okeid, siin mingid pisi asjad ja siin alt muidugi ei näe. Siin oli, rede läks pähe kukkuma. Mõned üleliigsed asjad olid vaja likvideerida. Sa tööd ka teed või ainult istud siin? See ongi töö. Anna. Mina mõtlen, teised teevad. Tõin mõtleb, teised teevad. Okei. Mis sa välja mõtlenud oled? Praegu ma vastan e-mailile, kliendi küsimusele. Kliendi küsimusele või? Jah. Fänni kirjadele. Nii kirjadele, just. Aga mis sa möllad siis? Ma võtan seda e-maili vastan. Aga sa ei räägi taksa? Mis küsib siis? Mis küsib? Jah. See on see Subaru mees või? See on Subaru mees, jah. Väga hea. Subaru mehel oli küsimusi. Saatsin Tõnnile edasi ja Mallotil las tegelevad küsimustega, sest ma lähen kohe Dünosse. Ja ma lähengi käin nüüd Kaspari juures ja vaatan ära, millega ma siis Dünosse lähen. Sellepärast, et ennem võiks autot altpoolt ka näidata ja upgrade, sest et ta on tükk aega ühe autoga möllanud siin. Ahoi! Tšau! Mis teinud oled? Natukene... Ikka ei lasta mootoreid teha? Ei jasta, jah. Aga noh... Ma võin sulle Dünossele kohe tuua mootorremonti. Teeme nii, et mõni jääb seal Dünos terveks ka. No tegelikult, nüüd on tegelikult viimasel ajal päris hästi olnud, et ei ole tagurpidi Dünost tagasi tulnud,
aga selle autoga ma saan aru, et see on siis Dodge Charger, mis hakkab siis kiirendust sõitma ja siin oli natukene jõudu puudu, ma saan aru mingi võib-olla pidamist ja... Natukene taheti juurde saada. Mis teed? Nüüd põhimõtteliselt enam ei midagi, et mis ma tegin, oli see, et ma vahetasin ära kollektorid, teipisin kollektorid ära ja katid on teised, ehk siis kuni auto keskosani välja on nagu väljalase on muudetud. Ikkagi legaalne on ju? Jaa, selles suhtes. Eks me oleme proovinud ikkagi teha nii, et tänava legaalseks autod jäävad, sest pärast on jaa, et selles suhtes, et oli ka tänaval ka sõita. Aga ilus, aga ilus. Mis see veel külge läks? Midagi rohkem? Mis ma vahetasin termostaadi ära, küünlad vahetasin ära. Sellel on ju 16 küünalt. Ja veel on rehvid ja ma vaatan talverattad. Äkki saab suvekada? Jah, need toomisrattad ongi juba viidud sinna rehve vahetama. Ja mul on vaja veel siia ette konks panna. See on võidusõidu konks. Et see on viimane asi, mille ma pean veel installima ja siis sa saad sellega Dünosse minna. No väga lahe. Ma näitan siis juba teile seda, kui ma olen selle autoga Dünos. See on siis 392 Hemi. Ta juba sõitis seal 12 algust, on vaja sõita 11 lõppu. Ja 11 lõppu sõitmiseks ei ole tegelikult väga palju vaja pingutada, ongi vaja pidamist ja võib-olla natukene hobujõudu, et kompenseerida siis kehva raja pidamist lõpuga, mis on natuke tegelikult keeruline, sest et träägis on selline asi, et aeg tehakse ikkagi selle esimese 50-100 meetriga ja ülejäänud on siis väga raskelt tulemast, et isegi kui sa paned sinna mingi 100 hobujõudu juurde, siis sa ei tee seda 0,1 ja 0,2 sekundit tagasi, mida sa stardis kaotasid. Sellepärast on oluline, et see pidamine oleks hea. Aga las ta lõpetab auto ära ja ma lähen vaatan siis, mida siis teised poisid ka vahepeal teevad. Nad pole sind ammu näinud või? YouTube märkides. Figureerib nii vähe siin erinevad kanalid. Mees on lihtsalt nii edev, et kui mina kaameraga ära olen või Dünos ja ei käi teda siin vaatamas, siis ta läheb teise kanalisse kolib ja läheb sinna eputama. Aga kus seal teises majas läheb hästi? Me ei tohi saladusi rääkida jälle, aga... Hästi jah, see on tead, lõppu saab ikka kiireks paari viimase tükiga. Aga on huvitavaid arenguid on jälle. On jah? No sellest räägime teine kord siis. Aga mis sa siin teed? Panen vaikselt neid tulemüüris olevaid auke kinni. Et hetkel ootame paari toru järgi, et siis pidame aega kasulikult, mida tegema niikuinii. Panen vaikselt auk kinni, et on hiljem vähem lappida. Et suits tuppa ei pääseks. Ja tuli ka. Loodame, et seda ei tule. Aga sa oled siit ka midagi teinud ju? Jah, sealt kaotasime selle suure astme ära, mis oli siin mingi nii kõrge see... Bloweri pesa. Just. Et selle viisakas. Et kui ei ole, ei mäletagi, et oleks olnud seal midagi. Jah, et sa arugi. Just. Muud eriti pole teinud siin vist. Nüüd sa hakkad seda toru tegema siin? Jah, et see ongi siin peaks olema paar põlve nüüd siin lähipäevil. Et nii kui need tulevad, saab selle valmis teha. Saab põhimõtteliselt mootor maatis. Lähes astus. No aga jätame ta tööle. Ma siis ei kiusa rohkem, ma vaatan lihtsalt kõrvalt las möllab, siis ma filmin üles. No härra, Kaspar sai endale uue asja. Jah, klient sai uue asja. No vahet, ennem on Kaspar. Näitan ka või? No näita. Vaata siia. Ollet, siin on tihendid, oorangad. Me juba tegelikult piilusime, aga ma näitan teile ka. Siin on isegi väike jahutus, kanal mõlemal pool. Kaks õlijauku on sisse läheb? On. Siin on sisendid. Sisendid ja see on tuulutuse auk. Siit on isegi tehtud veel väljundid. Siin on tuulutus ka veel? See on tuulutus, jah. Siit on ka tehtud siis Twin Turbo jooks väljundid, mida tõli välja võtta ka läbist. Kvaliteet on hea? Jah, tundub küll.
Neid on vist tehtud ikka sadu ja sadu ka terve maailma peale. Ma tean seda, et need plokid sõidavad täna juba 5,5 veerand miili peal. Peab hea olema. Nojah, aga ma mõtlen, niisugune rõhk peab siin olema, mis niisugused väikse augu siin ära täidab. No vot. Boost on selle nimi. Boost, jah. See plokk peaks olema täpselt siin 100 mm pikem ja siis saaks ikka suur. No jah, see on parrablokk on. Parrablokid on, nad on kõrgemad, nad on pikemad ja siis sa saad siia suuremaid kolbe panna. 95-ne kolb. Aga neil on üks miinus on see, et nad enamus autod kapoti alla ära ei mahu ja nad on rasked. Jaa, aga kubatuur ikka 4+ liitrit ikka, siis on ikka midagi. Jah, et 5 liitrise rida 6 tipp-top. Noh, et siuke elu. Aga siis ikka hakkame lammutama ja nüüd ju hakkab ju tõsine töö, sest et nüüd see mock-up seal auto vahel asendub varsti. Ja ennem seda tuleb veel siin see kerega tegeleda ja ega siin aeg lendab. Nii et varsti näeme juba raja peal selle, kuidas see auto sõitma hakkab, on ju? Selle koha peale kinni, et sul on distantsi, siis pärast saad laua peal seda edasi. Praegu mõtlen, et peaks tegema 60 läbi muidugi toru, et sul on vaja teha juba. Ja ütleme siia koha peale, et see ülekaatsene nii. Me saame seda klotside ja kuumateibiga kinni tiimida. See nurk ja see nurk, näed. Vaata kiirustad ära mahub. 75, jah. Vaata kiirustad ära mahub. Vardast möödas. Ja läheb ilusti, jah. Ja siia.